Hi vakwui eina shoklaga ya vakwuili rāzangmiserlu, hili nathumwui vang apam ngarānmihaidalei, chieina kachikathāna ithumwui special invitees bingwui apam, kala yaruiwui apamli pamda leiakha, khayākashi eina nganingkāmilaga hi vakli rāpammilu da nashili request sāluishitdalei. I will like to request all the headmen from different villages coming from, all the headmen and authority coming from different villages to please come over this right side and take your seat. If any one of you are sitting down in other places, it's a humble request to come and sit onto the right side. Karikumba khun khundagi lakpa ningthousingna, headman singna jaga atoppada phambiba, phambirammagadi, asomda left, right side sida amta lengsingbirao. Yam ngangba haibadi natte, adubu mayamna khangbini, gyan tabini thazai. Adugi mamingmakti khangdabanina asomda oina lepkhatlaga asomda oina lakpiyo. Aruiva yaruibingna yaoya eina mazatmihaiase, chieina ithumna Shri Ningrengam Kashungli ithumna katongkhana yaruina khayākashi eina ali welcome sākhui khavai ngarānbing eina pamse. Chieina yaruina katongkha hili zatung zatva khavā chi masāmihailu. Zatung zatvāda khaleibing chinala hall li nawui apam chi kachichāwui apam chi rākhuimihaolu da, nathum katongkhali thāda request akha sāngaidalei. Shimkhur kala khawui mayar ngalābingna Kuira Ningrengam Kashungli thanzanmi mamanda leilaga hithāda aja ringphālāk kahai blessing program of Shri Ningrengam Kashung, Vice President Kisan Morcha BJP Manipur Pradesh, intending MLA candidates 43 SC Phungyar hili kazip, hiwui kazipli rāzang kahai yarui nathum saikorali ringkaphā salām hi hāngchiphunda lei. Hi eina ngasoda lakluida program hi hāngmiluishitke. Kuira Ningrengam Kashung ali thangkazang atam chitharanli yarui katongkhana nganingkāmise, chiwui thili stage li rākakā eina, stage li rākakā eina ithumna haokaphok laa hi Proholi Khorumlo KKL number wui eina 209 hi Hosia Mohong ana thanmira. Chiwui thili haokaphok seihā hi Reverend Lunglen Ningthar, Pastor Chadong Baptist Church ana rāsingkāmira. Welcome address hi Kuira Tashim Kashung, Kashungshangwui eina, Kashungshangwui chairman, introduction atam leira, kasā tui hi special invitees wui eina samphangra, Kisan Morcha Ukhrul District wui eina President kala Vice President ana rākhuimira ani khanina, BJP Phungyar Mandal, BJP Ukhrul District, Kuira Joseph, State Executive BJP Manipur Pradesh, chiwui thili Jonathan Jajo Aze Ramrei hiwui eina khanganā samphangra. Chieina ithumna hithāda singkā mamanda leilakha, program hithāda zatda mamankida leilakha, arui ithumna katongkhana nganingkāsa laga, Kuira Ningreingam Kashungli welcome sākhuisa. Yaruina, yarui katongkhana nganingkāmilu. Okay. Chieina arui ithumna welcome sākhuiki kaji hi ithumwui khayāshi kapaiya Shri Ningreingam Kashung alina. Chieina ramnaobingna kala awui shimkhurbingna thanzan mamangda leilakha, ithum yarui katongkha nganingkālaga apāng kaphemisa, thanzan rāda lei, chieina gate li ngarai kahaina. Arui, chieina yaruina zang zatvā machimihaisa. Zangrāda khalei yaruina apāng kaphemiserlu. Zangrāda khalei ishiwui intending candidate 43 Phungyar, hiwui MLA intending candidate Shri Ningreingam Kashung. Awui family members bing kala awui ramnaobingna thanzangrāda khaleina. Chieina yarui katongkhana apāng chi pānglāk eina kaphemisa. Mangā vārāmilu. Ashina stage li kālaga stage wui seat rākakhui eina yarui katongkhana khokharum haophok khavai laa Proholi Khorumlo KKL number 209, chieina Hosia Mahong nana thanmi khavai ngarānmihaisālu. Yaruina apāng kakaphe mathāmihaisa. Ithumna phongda nganinglaga ithumna haophok khavai, Khokharum laawui eina KKL number wui eina 209, Proholi Khorumlo kaji sāngarumsa. Proholi Khorumlo, nguihaida kakhanang thāra, nawui kapo khuisangmira, anali nganailākda lei. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu, Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Ngahuiri khorumlu, kashokshok awui ningranu, ana kaphā sāmisingra, ngashit kahai ungshungmira. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu. Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Khorumda pomilu, leikashiyabingwui vangla, ameiwui khangamangāli hupta pomilu. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu. Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Khorumlu shitsangda, ningli ringphāda lāsālu. Ning kathar eina hāngphatda, ali ning horsak chaohaolu. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu. Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Haokaphokwui seihā, Reverend Lungleng Ningthar, Pastor, Chadong Baptist Church. Katonga pamhaosa. Hunnakha Varivarali seihā sāsa. Ithum saikorawui Varivara, Mister Ningreinghamli favor kasā, kha khawui kathānabing, ngasotnaobing, kachungkha playground hili kazipda leilakha, fully decorated dais hili Mister Ningreinghamna rānganingda leilakha, nawui rao yaokahoma ili seihā sāmikhavai kahowui vang Varivara rākhanganingna. O Kasā Akhava Varivara, Israel ngaleili administration hi stable masāthuda, awunga kathar shinhaoki kajiwui vang, nawui rao Samuelli Ramahwui eina Bethlehemli khaleiya, chili vālu, Jessewui shimkhurli nganuimeikap kaja naomayara shini khaleiya Jessewui naomayarali ina vertical call rāhaira, awunga sākhavai ina ali kapangpinghaira. Thao vānyaomilu da kasohaoda, Samuelna totot vāda Ramahwui eina Bethlehemli Davidwui naomayara, khararabing, azak mathākhameibing, yaron khamathābing, ashoret khongbing, saikora chikada avāvana khuishokmi maman, khuishokmi maman maningmana, khipākha mazangmana. Ina kapang kahaiya, Avā Varivarana kapang kahaiya mipā chi hina kuphairala kaji atam tharanli, ava yao homzatda leiya, khanganuinaona da hānga. Ali vāhokhuilu da nganuilākda khaleiya Davidli Israelwui wungpamli chipamkhavai chithang hi Varewui rao Samuelna thao neomihaowa. O Kasā Akhava Varivara, ivānao Ningreingam hi nawui rao amei Tuishimwui shimkhurli rākapharā, mayarnao shiniwui ngachaili, khanganuiya maningla rarmeikap kaja, theilala shaiphāmeikap kaja, akhala akhala mapung phāmeikap kaja, mature sāmeikap kaja naomayara hi, O Varivara, aja Varivara nawui mangāli blessing mimikhavai nawui raoli seihā sāmilu da kahowui vang, narao i hili nganingda lei. National level li, national wui ruling political party BJP na mungda khalei hili, Varivara hiwui symbol eina yaruili sheba sākhavai, ajawui blessing program hili naraona seihā sāda lei kho, lumashanmilu. Ot sākhavaiwui blessing thao khaneomihaolu, O Varivara. Proho hi singlaga wungpamli kāhaoki kaji maningmana. Thao neomikahai hi shichinlaga, Phungyar constituency li khaleiya khaung kayākhali, awui tui khamatui, awui zakmai, awui qualities katonga shichinlaga yaruiwui favor phāki kaji hili, Varivara nana kasomilu. Mi kachungkhana leishiranu. Mi kachungkhana ali kahaoranu. Kachangkhat ajawui rārāda khaleiya election hili mai khayālang sāranu. Kala ana ningchāngda iwui mirin Varivara nali chikat haoki da a willingly platform hili rānganingda khalei hili, ya Varivara, kasomida nawui ngalei semkakhavai, nawui mibing hi sheba sākhuikhavai, Proho ali kasomilu, lumashanmilu. Rākazipda khalei saikorana chithāranu, awui ot kasāli khamahai ngasāranu, khayui ngasāranu da wish sāda khalei hi, Varivara nana kakhuimilāklu da seihā sāda kapona. Program hi nana haophokmihaira, khangachang eina tangda nawui kaphaning chili khavaimilu da Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira, ojāna program hi haophok khavai sokhami mikhamiwui vang. Arui ithumna welcome address. Welcome address hi Kuiru Tashim Kashung, Kashung Shangwui chairman ana rākhuikāmiranu. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ intending candidate ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯔꯩꯉꯝ ꯀꯁꯨꯡ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ BJPꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ department ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯎꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯦꯔꯒ, ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦꯔꯒ, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩ request ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Chadong ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯦ꯫ Administration ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗꯣꯡ ꯀꯩꯁꯨꯡ ꯁꯪꯒꯤ ꯄꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, chairman ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, program ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯔꯝꯃꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ program ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯆꯒꯦ, ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯌꯧꯗꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯐꯖꯗꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯧꯗꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕꯁꯤ ꯂꯧꯗꯕꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯎꯋꯦꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯂꯝꯈꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨꯡꯁꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈꯔ ꯀꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ, ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯩꯇꯦꯡꯁꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦꯔꯒ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯦꯔꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ program ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅ ꯀꯥꯞꯀꯅꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕ, ꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯀꯗꯕ ꯂꯥꯟꯅꯦꯕ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯦ, ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯗ ꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ program ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯄꯥꯖꯔꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯤꯁꯀꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, Psalm 127, verse 1 and 2, ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Proho machang akha, shim kasā chi aremanei. Prohona yangkhami maning akha, keinung khamayonna china mayon thailala aremanei. Amu hanna pathokchage, Tangkhul lonni. Psalm 127 verse 1. Proho machang akha, shim kasā chi aremanei. Prohona yangkhami maning akha, keinung khamayonna china mayon thailala aremanei. Verse 2 li, changai mangai da tuntun changchang ngathor thakva. Yireirei unglala aremanei, awui ngahān khangaili ana ngasāmkhui ngasakra. Haikiba wahai si Tangkhul londa haikiba wahaini, Ishorgi asingba Shastrada haikiba wahaini. Wahai asi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒ, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝ ꯂꯩꯔꯒ, ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩ, "ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯨ, ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤꯅ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯔꯒ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯊꯥꯗꯔꯦꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩ, "ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯕꯗ ꯄꯤꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯔꯦꯡ ꯀꯁꯨꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ, ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯠꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯁꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈꯠꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 5 ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯃꯛꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ 25 years ꯑꯩ politics ꯑꯩ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ chairman ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯨꯗꯤ ꯁꯪꯉ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯉ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ principleꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯗꯨ ꯉꯝꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯦ NPFꯀꯤ ꯃꯆꯨꯅꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯪ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ NPFꯀꯤ active member ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ, ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ, ꯈꯨꯟꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ, ꯑꯐꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯥꯁꯣꯟ, ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ, ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ, ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯦꯟ, ꯑꯅꯧꯕ development ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ independent candidate ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯔꯦꯝ ꯀꯁꯨꯡꯅ ticket ꯅꯤꯔꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦꯔ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯔꯣꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ program ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯧꯕꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. Ningshilāk haira, arui ithumna introduction. Introduction kasā hili thāda apam apamwui eina nganingmilu, ina vaokashok atam chitharanli khayākashi eina. Ithumna number one sāda special invitees bingwui eina hithāda kha, hithāda hāngmihaoke. Thāda apam chiwui eina nathumna kharā pamda khalei apam chiwui eina thāda nganingkāmilu, chakmai hāngkachithei eina ngasoda. Number one li BJP Ukhrul District wui eina President kala awui eina, a eina ngarumda rāda khalei executive members bing katongkha nathumna pamda khalei chiwui eina nganingkāmilu akshi. BJP Ukhrul District. Yaruina pāng kaphemilu. Kakhaneali BJP 43 Phungyar, 44 Ukhrul and 45 Chingai Mandal wui eina President kala executive members bing eina rāda khalei nathumwui apam chieina akshi khayākashi eina nganingkāmilu. Yaruina pāng kaphemise. Kakathumali Kisan Morcha BJP Ukhrul District wui eina President kala executive members bing. Khamatiali Mahila Morcha BJP Ukhrul District wui eina President kala executive members bing rāda khalei. Khayākashi eina pāng, akshi nganingkāmilu. Number five li Bharatiya Janata Yuva Morcha, BJYM, Ukhrul District wui eina Executive kala President. Akshi nganingmilu apam chiwui eina. Six li ST Morcha, BJP Ukhrul District. President kala Executive Members rāngarumda khalei katongkha akshi nganingkāmilu. Yaruina pāng kaphemilu. 7 li Kisan Morcha BJP 43 Phungyar, 44 Ukhrul and 45 Chingai Mandal. President kala executive members rāngarumda khalei katongkhana akhashi nganingmilu. Number 8 li Mahila Morcha BJP 43 Phungyar, 44 Ukhrul and 45 Chingai Mandal wui einala rāda khalei President kala executive members katongkha akhashi nganingmilu. All executive bing yang. 9 li BJYM 43 Phungyar, 44 Ukhrul and 45 Chingai Mandal. President, executive kala members katongkha akhashi nganingmilu. Number 10 li ST Morcha BJP 43 Phungyar, 44 Ukhrul and 45 Chingai Mandal. Hiwui eina President kala executive members katongkha akhashi nganingmilu. Former all BJP President, Vice Presidents, General Secretaries, Executives and Workers 43 Phungyar Mandal bing katongkhanala akhashi nganingmilu. Ithumna State Mahila Vice President Kuira P Pamreiphi, Ma'am P Pamreiphi nala akhashi apamwui eina nganingkāmilu, yaruina pāng kaphemilu. Chiwui thili ithumna Kuira K Joseph, State Executive BJP Manipur Pradesh nala akhashi nganingkāmilu apamwui eina. Ithumna Shri Mark Luithing, Shri Mark Luithing, ex ADC Ukhrul and BJP MLA candidate, intending candidate 44 Ukhrul. Anala akhashi nganingkāmilu. Nganingkakā eina ngasoda stage vak akhashi rāmisi chi ningshinara. Stage vakli ojā vang apam midalei, chieina khayākashi eina stage vak kāmilu ojāna. Chiwui thili ithumna hili State Secretary Shri Basanta. Alila achak theikhangai eina ngasoda, kathei eina ngasoda akhashi nganingkāmilu. State Special Invitees Shri Suman Singh. Anala akhashi nganingkāmilu. Yeah, all right. Okay. Thank you. Laga chiwuili ithumna BJP Intellectual Cell Convener Athui Panmei, Shri Athui Panmei. Anala, I would like to request to stand from the place where he is right now. Ningshilāk haira, yaruina katongkha apam chiwui eina nganingkhami vang ningshilāk haira. Chieina arui ithumna introduction hi kupkasang eina ithumna kasutwui, special invitees bingwui eina ithumna kasutwui khanganā samphangra. Chieina khare sāda ithumna Kisan Morcha Ukhrul District wui eina firstly President china mangā vārāda awui atam chi rākhuimiranu. Chiwui thili Vice President. Mahaophongranglaga hithāda akhashi remind sāuke, atam hi khasāda, atam hi kasāngda makhuikhavai minute 5, maximum minute 5 hi khuimisi chi ningshinara. Yāmeilu. Yāmeise. Khayāshi khangayiya kha hiwui awunga. Hangungnaobing, pastor bing, kha hiwui khararnaobing, ojā ngarā, BJP sāda khalei karyakartas, stage li pamda khalei mibing, ayarwui eina rāzangda khalei ngasotnao ojā ngarā saikorali salam midalei. Atam makhaleiwui athishurda, ina atam kasāngkha makhuimara. Kha BJP wui tui hiya kateokha azanghaole blessing ceremony sāsālala, khayāshi khangayiya, aja lungmida khaleiya Kisan Morcha wui Vice President, Kuira Ningreingam Kashung. Ana arui arui state wui Vice President sāda khaleina. Kala ana arui arui state wui Vice President sālala, 44 constituency wui MLA intending candidate sāra da, aja awui ashirwad kajiya blessing ceremony hili rāzang kahaiya mibing katonga hi yangdalaga shirting kahai thingthing rāda khalei hi theilaga ringphai. Ashirwad kaji hiya iramvakli hānglu jiakha lungharna i, lunghar tuina susmi hoi, sosang khami. Sosang khami zimiksho hili campaign va maningmana, kha blessing ceremony hili, sosang khami zimiksho hili, kha hiwui mibing, ayarwui eina rākazangbing, Phungyar Kendrawui mibing katonga rālaga i awui vang, kala ali sosangmira, somira da rāzang kahai hi saklāk kahaiya khutam, kala ringphālāk kahaiya khutam akhana. Sokhami hi mami phāphāpaimana. Sokhami hiya mamimara jiakhava, achārakhava, sokhami hiya, hai i mamimara da thāda hānghaowa. Kha, nathumna mira da rāzang kahai hiya kachangkhatdava, arava Ningreingam Kashung hina intending candidate, Phungyar Kendrawui vang nganingra kaji hili ithum somingailāka kala somira, kha hiwui vang aming ning akha sāranu da nathum rāzang kahai thingthing, rāzang kahai hi theilaga ringkaphā BJP wui talaf eina kachungkha phongshokda lei. Mi arui rāzangda khalei hi thinglāngda lei, thingkha, thingkhani kāda lei. Thingkhani rāzanghaiakha 43 Phungyar Kendrawui alung hili, thingkhani hina mi khanini kathum thum khuihaosi kajiya thingtharuk kaira. Sokhami blessing hi. Thākha thingtharuk kaikha maikhayāwui shongzali lei kaji chi hāngsangngai. Yanglu, Ojā Ningreingam hi Phungyar Kendrali kala hiwui area li kathāda ringkhala kaji ithum matheisāmana. BJP akha sāda rātheinao kajina. Matuitheilapai, mamatuitheilapai. Kha, Ojā Rishangna khamasomli khavā atam chitharanli ana hāngkahai akha lei. Khi hāng, ot sak eina ningchāngakha, service ningchāngakha, iwui rilālu. Lecture nganāngaiakha Ojā Rishangwuili vālu da hānga. Ojā Ningreingam hi otsak eina sāya kaji, aja ina BJP wui vak eina Kisan Morcha wui vak eina hāngkhangai pava khikhala jiakha, around 3500 kilometer square wui alung hili, ana zatda kahai kha khali 100 village and above. Ana kha khali, booth li, khali, awungali, karyakartas bingli samphanglaga, ana samphangda khalei hi BJP wui maikhayā, ana BJP li khangkahaira. Delhi na achon nang holaga, Delhi kaluna, Kisan Morcha wui eina MLA candidate akha khuikaphalungra kala china sāra da Delhi na vaotai. Kayākha ringkaphā ot. Chithāda sāda, ajawui ceremony li ina hāngkhangaiva, arava yanglu, bulletproof kasanga party hi rida khani leisai, BJP, Congress. Arava BJP mangna bulletproof kasang party hi. Naomeina kaplala mazangruimara. Mina ngahāntāla mangahāntāpairuimana. Muivāhaoki jina. Chili BJP hoi. Nathum rāzangda khalei saikora hi BJP na. Nathum rāzangda khalei hi yangda kha ama thāda ningaira horjamri. Horchamri kahai hi ishiwui thambar, lotus thāda maningrim eina yangkāda khalei hi theilaga BJP wui maikhayā lei kaji aja stage hili nganinglaga vaotāda lei. Nathum katonga yāmeilu, ringphāmeilu, kala ina hili hāngkhangai. Atam kasāngkha makhuiga, intending candidate sāra da mahāngngailākmana kha hi hāngsangra. Khiwuivang jiakha ithumwui atungli leida khalei Delhi na, nathum ot sālu, ot kasāpa chili sokhami mira, ticket mira ji. Sokhami ticket kapo hi BJP li Phungyar Kendra li mati phangā leira. Apam khangatei khangateilila mahonhaida kachungkha leira. Athum hi lan yang tinglaga ot sāserhaira. Lastly, ticket akhali mira. Thākha kathā marao, kakai kakak shokpai kajina. Kakai kakak shokpai, kha thāsālala mashokmara. Khiwuivang eina mashokmara, ithum shitkasangwui tungli lei. Nathumna kapangkahaiya, kapangkāda khaleiya, nathumna katommi, ngairereo eina katommi kahai, kala yaruili ot sākahai chida ticket samphangki kajina. Ringphāmeilu, atamla kasāngkha khuira, Chadong village. Ringphāmeiranu, Phungyar Kendra mahaimeiranu, sokhami area, sokhami apam ngasāranu. Thank you. Ina khayāshi phalungki kaji khu hiwui awunga, pastor, deacon, khu hiwui mikharakabing, area hiwui kathāna kashura, aja rāzang kahai ithum katonga hi, ina katheiliva, iya haklāk eina expect sāda lei kho. Maramva, mi important sālāk kahaiya personality manga kaji hi ina khuida leiya, mataimeithuida, aja Chadongwui ramnaobing, nathumna hi kathā atam, khamathā atam milaga, church vak eina, khu vak eina, level katei kateiwui eina, nathumna hithāda milaga, ithumwui Ojā Ningreingam Kashungwui blessing hili hithāda kazip khangarum hi theilaga ringphā kachangkhat. Yes, atam maleimana. Iva thāda, kathāda hāngra khala, iwui tui matuiva, short short eina khavā hi iya sāhaora, maram 5 minute mang mida lei. Kha thai chilala, ishi maningraksa, leikashiya ishi ngarābing. Aja 43 chiakha, Ojā Rishangwui constituency da katheina. Politics li expert tālāk kahaiya, themlāk kahaiya constituency na, ithum yangkāya. Ithum yangvāya. Kha arui changchar hiliva, Ojā Rishang makhaleiwui eina popularity chi kateokhava kasuitāhaira, hi kahāng eina, ishiwui khayāshi khangayi NPF wui MLA li i condemn kasā maninglākmana. Kha Manipur wui history li Ojā Rishangna kathāda wonsā, Ojā Yangmasona wonsā khala kaji hi ithum katongana example akha sāda ithum katongana theida leiya, leikashiyabing. Politics hi kaikhabingnava hāngda lei kho. Kapik ung kapik vāda hāng, kahāngla leikapda leiya. Kha iwui ningliva iya chi maleimana. BJP kajiwui kakhalat ithumna theida leiya. BJP Bharat kaji India kajina. Janata kaji hi public kajina. Party, party jidala. Ithumwui group jidala. Chieina BJP stand for ithum public wuilāka hi. Chili nana ina kathāda vote hi sangra, nana ithāda, nana kathāda nganingra khala kaji hi, that's matter. Chiwui vang eina, aja hikathā atam hikathā hili, ya akhonva kahak ho, kharare majilu. Riphainao sāhaida akhonva chuilāka. Chieina nathumna mind la masāmilu. Hina, aja Ningreingam Kashung kahopa hi, thuikahaiyawui period li, BJP khararnao, mawan kasā kahaiya Ojā Teniboi Long, Chihanbam Phaliwui nganing kasā, kala ithumwui mawan kasā kahaiya Professor Kangkumei Kamei Long, arui leida khaleiya Doctor Khashim Long, athumwui atamli, mi makhalei atam tharan chili, he is one. Kathā, ana sinā lupā lanla shoklaga, BJP wui karyakartas bingli investment kachungkha sāi, aja mang maningmana. Aja Ojā Ningrengamna invest sākahai, sorry, pheisā hi kachungkha shokhairara. Kha pheisāli kashokli ngaraichaida villages la 100 a cover sāhaira. Hi ithumwui BJP na arui ali ithālāk eina hānghaoga, mathumtheimana. Ithum centre leader li samphanga. Classic Kranti li samphanga. Khi kathāda hāngda, centre pashina ali assurance khami. Oh, hibing hina ot kasā. Arui 2000 square kilometer li 40 MLA leida khaleiya, Meitei tampakliva, athumbing hi ot kasā khavātda leiwo. Kha, Kisan Morcha wui president hipa hi, ishipa hili pamda lei arui, ning nganung khung eina, ishi jail li pamngaroklaga, khararchan kasāli leishi, ri pamlaga, ali yangvālaga, centre wui delegation ashi party na, oh, hibing hina ot kasā da, ali pinpon sā pampamda, i chili zanglāka. Hi kahāng eina intending candidate khangateili i mamashatlākmara. Kha BJP hiva ot kasā party na kaji hi ithum confuse masāsa. Number two, ithumna most of the time ithumna slogan akha lei, Bharat Mata ki jiakha Christian kachungkhana confuse zatda lei kho. Ila Christian 100%. I Christian 100% sālaga BJP li nganingda leiya. Bharat Mata ki wui ithum matheiakha, ithum maningmong phāphāpaimara. Aruihon atamva ithum national wui news la yangki kaji. Aruihon atam hi ithum reikasangwui athishurda ithum katonga theida lei. Where are we now kaji ithumna theida lei. Ithumwui footing hi kathāda zatlikhala kaji ithum theiserda lei. Leishi ngarābing. Hina. Bharat Mata ki kaji hi Bharat, India katonga ava ngaleiwui vang da khavao chili anti-Christian wui spirit akhala mazangmana, khikhala Muslim wuila mazangmana, Sikh wuila mazangmana, kha hi universal sālāk kahaiya slogan akhana. Chili ithum katongana vaoda khaleina. Chili BJP hi khilākkhala kaji ina thang hānghaira chang, Bharat Janata Party kajina. Hiya nawui iwui party lāka. Chieina aja leida khalei atam hitharan hili ithum katongana katom misa. Ishi Phungyar leida khaleiya constituency ticket samkaphanga mipā chili without a shadow of doubt ithum milāksana. Chipā chili ithum katomsana. Sāda makatomkida. Laga thuikahaiya khararchan thotchan chi ajawui leida khaleiya intending candidate bingna mention va sākhavai. Most importantly, Ningreingam kashungpa hina ot sākahai, BJP li an history leikahai katonga hi theilaga, centre na ali appreciate sālaga, ali arui arui awui progress leilāk kahai hili mi kachungkhana shokatva ithumla sāda khalei katonga hi theilaga, i ringphāya, i hopeful la sāda leiya. Chieina mei atam kachungkha makhuiluimara, just 1 minute ara. Nathumbing hi kateokha theikahaila zanghaira iwui theikhavāliya. Kha aja i thāda hāngra ishi ngarā. Hi value sālāk kahaiya moment. Value sālāk kahaiya time na. Chieina zingrākda ajava ithum katong sokhami hi Ojā Ningrengamli mihaosa. Seihāla sāmihaosa. Phākazāla mathālāk eina phāzālaga ungsa. Lumkhalaola lumlaolāk eina ungsa jihaokida. Hikathā atam hili, thāda ithum ninglila, thāda thaknalaga emotional sānalagala masāhaosa. Kha aja ina hāngkhangai pava, atamnao hi ithum chālāk eina khuilaga, Kisan Morcha wui Vice President, State wui Vice President ana sākahai hi, Kisan wui duty na khi to ithumna thei, lui khavānaobing. Lui khavā sam ithumna zāda khalei Kisan wui dala chang. Chieina Kisan Morcha wui hi, the food that you eat and I eat, ithumna sing zāmangda khalei hi Kisan Morcha wui hili Narendra Modi jina emphasize kachungkha mida lei, ishi ngarā. Aja leida khalei ishiwui gathering hi Kisan Morcha li interest leihaokida hili kasā milo, hi MLA kachi hoka milo kachi hi khaleihaokida. Aja ithumla rāda khalei hiya Kisan Morcha wui political food, the food that you and I eat, chang. Chikathāwui zatkhang akha sāda, blessing akha sāda, ithum zārumlaga, nganārumlaga, theingarumlaga, ithum ningai hollāk eina, aja program hi kupsang khavaila sāsa. Chieina ina Ojā Ningrengamwuili hāngkhavai kachungkha lei, kha atam maleithura, kha mipā hi tuiva machungmakho, kha ot sākho. Ana ot sārākahaibing hili Theikhui kapai, shikhui kapai kachungkha lei, nashi khongnainaona theimira. Ava action na riye. Ninga phaningchāng kahaina ava, kha action sālaga, mili leikashi, mizā mimang khangai, khare kharewui atamli, ex MLA wui atamlila, thāda awui khalei lei chi khuishoklaga, yaruili, otram ngatha khangai kaji hi, awui wuklungli leihaira saiwo. Ila ali yanglaga ila ngake. Chieina ina for the last 15 years, ina ali ngaso kharāli, aruiva Kisan Morcha li ithum ot sākharum haokida, ina Vice President akha sāda, aja rāda khalei ithum katongali, hi hāngngaiye. Ithum katonga kashap eina tangda, seihā sākazak zaklaga, ajava BJP wui candidate linglāk eina leida khaleiya, popularity sālāk kahaiya mipā hili seihā sāsangmilaga, ithum katonga ali support sāmilaga, zatvākida khaleibing hili maipā khavai kaji hi shuilāk eina ina chi hāngngaine. Chingri nganā khami chiwui vang, ithum katonga khamatuiyalila, nganāda khaleilila, Varewui sokhami ngasāranu. Amen. Ningshilāk haire, Kisan Morcha Ukhrul District President and Vice President na atam khuikhamiwui vang. Arui ithumna BJP Phungyar Mandal wui eina atam kasā khamira, chiwui thili BJP Ukhrul District Vice President Grayson Kashung na rākhuimiranu. Arui BJP Phungyar Mandal. Khayāshi khangayiya Ojā Ningreingam Kashung, intending candidate, kala our family, dais li pamda khaleiya, kala ram hiwui awunga sāda khaleiya, kala awui VA, ram hiwui yaokahoma, kala deacon bing, kala aja hili rākazip kahaiya khakhuwui eina awungabing, VAs bing, chairman bing, church wui yaokahomabing, social organization wui kathānabing, kala rākazip kahaiya ishi BJP wui eina district wui mibing, state wui mibing, mandal mandal wui mibing, kala matailāk eina rākazip kahaiya awungarā, ameingarā, ngasotnao, nathum saikorali 43 Phungyar Mandal on behalf eina ringkaphā salam mili. Kala ningkashi kachungkha phongshokli. Matailāk eina aja Ojā Ningreingam Kashungwui blessing ceremony hilila mandalli kashikha kasatsang khavai atam khami vang ningshilāke. Main sāda aja Ojā Ningreingam Kashung ana BJP li yang pangshap chishotlaga ot sākahai thik pheitap pamhaire. Kala ala ila yang pangshap chishotlaga, kala yang pangshap leimahun leilaga, ila yaruiwui otram akshida mangva ngathsungaiye da nganingkāda khalei hi iwui theikhuithākha hi Varivarāwui kasat khamine da khuire. A khalattawui ningkhān eina kasā maningmane da khui. Ana sāngaida khalei, vāngaida khalei awui destination chi Varivarāna ungshungmilākre kaji iwui shitkasang kachihān lei. Kala 43 Phungyar Mandal ithumna atam kachida katom michingre kaji hāngngai. Ishiwui Phungyar constituency hili history kashikha yangsa ithum. Thuikahai atam term 11, term 11 hili, 12, sorry, 12 hili khareli, kharewui first 1976 wui va chi malaihaosa. 1972 wui eina haophoklaga phungrā, phungrāda khalei hi khipāna phungrā? Ishiwuili Kamjongna phungrāsai, Kamjong block hina. 1972 to 2016 eina tangda chili phungrāsai. After that, 2017 wui eina Kasom block na phungrai. Whereas, Phungyar block hi kharelila mi nganingsai sai. Kha kala shilāk eina makārarthui. Shitsangpai. Ithumli, ithumwui seihā chi mangahānkākhami ka. Or Phungyar Reichumnaobing hi khokkha makasā vang khala kaji hi ithum question haklāk eina lei. Ajawui matailāk eina BJP wui intending candidate hi mi phangā leidalei. Phangā tup hi Phungyar block wui mi sārna. Aja hili Phungyar block hi kāngasaksa jiakha, Phungyar block Reichumnao saikora khokkha sāphungra. Kala chimang maningla intending candidate bing phangā nathum chi khokkha sāphungra. Atam chitharanli khokkha kasāwui pangshap chieina aja hi Phungyar block wui mi nganing hi masoilāklāka kajina. Chieina iwui appeal pava Phungyar block wui Reichumnao saikorana khokkha sāmilu, intending candidate nathum saikorala khokkha sāmida, aja Phungyar block hina maikhayā kaji hi election li, MLA election hili maikhayā samphang khavai sāsa kaji hi i hāngsangngai. Kala khanaowali Phungyar block mangna kākapai maningmana. Kha ithum Kamjong block, Kasom block, BJP worker thik leidalei, ithum apāng ngatinglakha pamdalei arui. Phungyar block wui mi akhava khangkā phungsa kaji vang eina apāng kathinglaga pamdalei. Chieina yarui saikorana ning kateo masālu, aja kashap eina tangda ithum Phungyar block hi khangkā khavai sāsa kaji hi seihā eina ngasoda ina nathumli saikorali kapona, ningshilāk haira. Ningshilāk haira BJP Phungyar Mandal. Atam khuikhami vang arui ithumna BJP Ukhrul District Vice President Grayson Kashungwui eina khanganā samphangra. Chiwui thili Kuira K Joseph, State Executive BJP Manipur Pradesh na ngarānmihaisālu. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarā aming singda ali ningkashi phongshokda lei. Chieina ngasoda rākazipda khalei khu khuwui awungabing, matailāk eina khu hiwui awunga, nathumli rimeikapta khayākshi phongshokda lei. Ajawui program, blessing program, Shri Ningreingam Kashungwui hili rākazipda khalei, rākazipmi kahai yarui saikorala ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Khayāshi khangayiya Ojā Ningreingam, State Vice President, Kisan Morcha, State Executive Member, Shri Joseph Kashung, Phungyar Mandal hiwui phungmida khaleiya party, phungmida khaleiya President, Shri Chusan Yungam Keishing, State wui Mahila Vice President, Shrimati Pamreiphi, State wui eina kāmida khaleiya Secretary, Tamo Basanta, kala awui ngasotnao, Suman. Ringkaphā, party wui ringkaphā kaji hi phongshok eina ngasoda i amei ngamli akha ngathingngai haowa. Zingkum hirankha chotrāshumda hāngkahai thāda, speech kateili hāngkahai thāda, ithum Phungyar Kendra hili BJP kākhavai da hotnarāshumlaga Ojā Ningrengamna thānrāya. BJP atam chitharanli ithumna meeting kharungli meingam. Hithādava matheilākranga. Ningli ringkaphā kachungkha samphange. Pene. Hithākhava, nathumwui mangāli i akha hāngngai. Phungyar Kendra hi ajawui rārāda khalei 2022 wui election hili BJP mawonpaira khala kaji hi nathumna akshi pāngkhangmilu, wonpaira jiakha. Thank you. Ara chi ishi party wuine. Rākazipda khalei ishi BJP wui karyakarta kachungkhala zangda lei. Amei Ningringamli leishida rākazipmida khalei yaruibingla kachungkha zangda lei. Both sides, hand in hand, ithum ot sāsa kaji hi request sāngaiye. Ticket poda khalei kachungkhala leisālapai. Mandal bingnala mathāda scrutiny sāmilu. District li pamda khalei ithumnala hi aja ishi district president hi hili marāngarumra thura, sorry, in the first place, a hi phasā maringphā vang einane kaji hi, amei Ngam nawui mangāli hāngshok haoke. Ishi district nala mathāda yangsangmira kaji hi party wui worker akha sāda ithumwuila assurance ne. Pa hi, chieina, ajawui rārāda khalei 22 election hiliva Phungyar Kendra hili BJP makakā masāpaimara kaji hi i nathumli hi panglāk eina hāngngai haowe. Ticket hila, amei Ningringamla kapoli zangda khaleine, leishida rāmida khalei, rākazipmi kahai, katonga hina, awui vang, sincerely, chang, shitkasang eina ngasoda seihā sālaga amei Ningringamna ot sāakhava, mungta marao khalei, ungtāra chang. Chieina, yaruibingnala seihā kasāli phaningungmilu kaji hi, i amei Ningringamwui mathun sāda nathumli pongaiye, kala party wui mathun sādala hi hāngngaiye. Yes, party hiva atam kachida ithum malingkhavai sāra. Whosoever the candidate it is, chang, ithumla candidate ticket samkaphangpa chiliva, 100% ithum ot sāngachonmira kaji hi nathumwui mangāli hāngkahai haine, kala amei Ningringamli ticket samphangkhavai hila nathumna tharlāk eina seihā kasāli phaningungmilu kaji hi i chi saklāk eina hāngngai. Aja kazipda khalei awui blessing ceremony hi Phungyar Kendrawui vang a new opening phase akha ngasāranu, kala party wui vangla maikhayā ngasāvaisa kaji hi amei Ningringamnala ngateida maphaningmiranu, ithum party la mai yarong eina next liva ishi party la MLA leikho kaji hi both Kamjong and Ukhrul district li mi nganing sāda successful candidate akha ngasākhavai hi panglāk eina hotnāmilu kaji hi ithum party karyakartawui mathun sāda hi kapone. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Vice President Grayson Kashung, atam khuikhami vang. Arui ithumna Koira K Joseph, State Executive, BJP Manipur Pradesh, nana atam chi rākhuimihaolu. Chiwui thili Jonathan Jajo, Lamlai Khunaowui eina nana ngarānmihaisālu. Kya shikapaiya, Rangmayawunga, the authority bing, kala ishiwui yaohoma pastor bing, rāzanmida khalei khu eina, katā katāwui eina rāzanmida khalei theilaga tarākha ningshi, dais li pamda khalei aja ishiwui Ojā Ningringam vangna da rāzanmida khalei theilaga tarākha ningshi, ithumva ara atamla tarākha maleimana. Chāda kashik kathāda hāngmige kajiva step shong eina nathumlila kateokha chishanmige. Ishiva ara ishi kendra hiva kha machusei da hāngngai. Maramva ara thuikahai mirin hi atam kasāngkha ithum chorāshungkahaina. Election li masākasangnaopaimana. Zingkum phangā atam hi chorāhaowa jina ishi. Rāzangda khalei theilaga ashi ishiwui Ojā Ningringamli leishida rāmida khalei theilaga tarākha ningshi, plus party wuina da rāzangda khalei theilaga, rāzanmida khalei theilaga tarā ningshi. Kha matailāk eina ishiwui Thoubal Range hili ina kachungkhala kha hāngngai. Kayākha rākhala kajipa chi matheira thura, Thoubal Range kaji hiya tui hāngngailāk haowa. Maramva Thoubal Range wui atam hi ara kathākhala jiakha iva atam kashika 5 minutes hithāda thurula khuipai. Ina kakup sāda asam ishiwui candidate pana hāngmihaoranu. Kashi masāmilu maramva. Thāda shingkhurwui nainaba kasā kho ishiwui ara. Kum phangā hi sāngnaokha ithum kayā chorākhala. Rida mamangla ishiwui, athang ishiwui kathānnaobingna kachungkha hāngrāmihaira kha iya chi mahāngluike. Maram pava Kamjong District wui eina, ishi Kamjongwui Lord Seimen wui eina ishi MLA kayāshi kazanghaira. Arui ishiwui Kasomwui Seimen wui eina Sub Division chiwui azingli khalei, arui sitting MLA leidalei. Kha ishiwui Phungyarwui Sub Division azingli leida khalei candidate akhala makhalei, MLA makhalei kaho hi khonanglāke. Chieina ina saina kamachuka Thoubal Range wui eina BJP wui mining akha shokra jida ithumna zatmamanglaga kaphā atam tharanli, chao sichui kap thākha, khunaina rida kashai samphanghai thāda, kachola ana hi theidalei. Thoubal Range hi chotdalei de. Range ithum katonga kendra la kachotde, kha yangkhava ishiwui kendra alungli Thoubal Range hi tampakna yanglu, 25 lakhs population na tarum mangidalei. Tampak pashina Meiteina tarum mangida khalei hi, town wui eina tarum khuila mangida khalei. Kha ishiva mirin chikatmihaira. Khanuithotnao tarākha shorādalei. Kali vāra khalei jidala. Lamtumnao hina ishi kaji vāshungra khalei jidala. Kha sāpai kachi, machuk zakzala kasā khavāna leishida kasā khami ka. Da ishi machuksei. Khangateibing chiva ma ishi party sāsāra haoda, leishida rāmida lei haoda, thāda ishiwui area chokhamei kachi khangavaida chang, Thoubal area wui range wui hi. Taru hi atam akhaliva ishiwui hi rihāwui eina, NSCPR Nalasopara eina taru chi khunglaga ithum rihāwui eina reserve sālaga ishi Muirei eina taru khumangna jila. Kom leihaida ara taru phunghaida, pipe maleimada ara taru mangkhavai maleithura. Hi ishi machuksei kajina. Maram pava, hiwui government phungda khalei sāshon hi NPF na khani, NPP na khani, party wui mingli da matuikha, ishiwui BJP, NPP na matuikha, Letpao Haokipna khi hāngdalei, party maningmada naothāmihao. Kha achuwui minister phungda khalei ithumwui water resource Teikhona khi hāngdalei. Hi ithumwui Pakistan wui ngalei thāda ara hi boundary thāda pamhaira wo. Thaoyi ishi rihā katonga phungwui matung makānda sāki kaji ara bo hili tomda khalei hi. Khalem eina kazam maningmana, lan milaga tungkathor sing lui khavā chi. Zangngai vāngailala ara hi. Lan milaga ngathor ngazin zatda khalei theilaga maringphālāk jila. Hangkopai Maimuthei kali yorsangra, Yangpobili ta yorlāk jila. Chā Yangpobili mampai. Kha Hantota kali yorra khalei jila. Mao pashinava, Maowui complex haimilu da tampakli chā kapoda khalei chi haimida sādalei, Honourable CM na. Kha ishiwui rihāwui, Thoubal ishiwui dam wui range wui hi, kathānnaobinglila khararchan kasāngai wo ithumva. Manipur government maningla governor li, central li ithum tāksanglaga, kavā atam tharanli hi Goa wui type eina pammi jida ithumva ringkaphā hi. Chi khipā thāda khungra khala jiakha achuwui, yanglu. Party wui eina, NPF wui eina ishi akha chi choka yanghaira, kum phangāna kayā khi sāmi khala chi ithum matheira thura. Ruling atamli Victor na thangkai. Victor na ruling atamli khangakā chi Ibobi Chief Minister kasā atamli a khi phunglei. Thākhamei eina achuwui ishina nathum saikorali request poda khalei pānava. Achu ishiva BJP ruling sāhaoda akha chi chihokāmilu kaji nathum katonglila request kapona, matailāk eina ishiwui Thoubal range hi voters la chungmeikap ningkhok kasāmilu da iva laluida request pongaidalei. Maram pava ishi hi tui khamathā khamathā kashing tarākhana matuida leira, kha ishi kashungva tui khamathā mahāngtheimana kho. Otva thāda sāi. District President li Yaothouthing, Ameithouthingna phumdalei. State li ara Shilaphala ina pamdalei, kashungna. Indini candidate sāda Amei Nirengam, Ojā Nirengam, Ameina chi. Kha kathum phung chiya kali vāra khala thāda langsom maningmana kho. Kha down area hi, matailāk eina hipa hi, Ithumwui water resource tara mangkhavai hi pump kachungkha khangkālaga ara tara hi taka trap eina phungda lei. Hi changlaga maringphālāk jidala. Ithum kaphung tongma ara chisom ithum kongra kongra eina mangsārai da ringphānai wo. Kha hiwui Shamator thāda leida khalei hi ara ithumva dam area khi sāzingla. Iva hipa hi luikhavānao service kasābingnala kha machummilu. Chieina chiwui kachot chi theihaoda aja ishi Ojā Nirengam i shokei da sāda khalei chi, yarui katongana dam area wui khipāla marāpaimara da aja hi hampailāk kahai atam hili, tui khamathāna maningmana, otpa hili ithum kharing rāpom hili kha machuyangsei da iva hiwui advice kha khamingaina. Chieina sāpaisi chi ithumwui state wui shong eina katongala kasā aya president lina madam lila hāngkahaina, ava morei zanghaowa, masākapai leihaowa. Kha ithumwui blessing BJP kakhuili, blessing kakhuili ithum mangli chihoka ringkaphā khavāda wei dala kahāng ma, kahāngna kha masākapai vānala tur morei vāzanghaowa. Chiwui eina, shapain dana district wuili ara ishiwui Kamjong district jihaoda na zalo jihaowa. Jihaoda ching an yapung thāda akha, tana khilik chi khararchan sāngaromna. Chiwui eina sāpaikha leishida rāmida khalei katongana aja machulaga Ojā Nirengam vang ticket va hoknali lei. Kha Indian candidate kachungkha leisāra. Kha Thoubal Range kaji hi vote hi chungmeikapta machummisi chiya party dol kachungkha leisālapai. Nothā sārailaga aja ishiwui ruling atam sāhaida hiwui tara vangla vāda leilapai, hiwui tongvai kachungkha department na chungkha khuirāmi kapaina. Aja sitting MLA li iva kha malungvāda. Maram pava hiwui area ruling ithum attach sālaga pamda khalei hi, hiwui luikhavānaobing hi yangla, kateonao ma apam chili ya choda rimrāda leida khalei hi theilaga maringphālāmana. Chieina sāpaikha ruling ticket va hi ithumwui party hili Ojā Riningana shokra da leida khalei hi yarui saikorana katommilu da nathumli seihā sāda poluishida khaleina. Lumashanmida nathum katongana aja rāzangmida khalei theilaga tarākha ningshi. Chieina ara naoda ithumwui kasā kapai kachungkha ithum khararchan sārumsei. Maram pava ithumwui town wui area hiva centre wui eina akhavābingla, tampākwui eina minister bingla kachungkha rāpai kha dol chi ngateihaoda NPF eina khani khuithuihao, NPP wui eina minister khani khuithuihaoda BJP minister machungthuwa. Sāmingailāk sālala athumwui dol ngateikahai athishurda ithumwui otla masāmi pampamana. Chieina luikhavānaobing, ithum zangda choda khalei hi sāpaikha ajawui 43 Phungyar hiliva BJP ruling hili akha chi test sāmilu da nathum saikorali poluishida khaleina. Chieina naoda kula mahaida ishi Ojā Riningam vang nathumna seihā pānglāk eina sāmiakha ticket singlaga khaung atam tharanliva hili chungmeikharei. Chieina ithum katongana mi avuvuna vote kakhung atam tharanli mi aja hiyākha rāzangmida khalei theilaga khisāda ishi khayākha samphangra. Chiwui vang nathumli atamla zākathaila rāhaira. Chieina i hi kasā kathāda hāngngaina haoda ithumwui tamwui area bing hi lalui laluida atang ishi mandalnala chungkhanala hāngmihaira. Katongana support sāmira chi theilaga tarā ningshi ithum akha sāda Indian candidate bingla rāzangmida khalei theilaga makla Ukhrulwui eina chila tarā ningshiya. Ojā Nirengam vangna da ala Ukhrulwui eina cholai eina candidate akhana da yongrāmida theilaga tarā ningshiya. Chieina sāpaikha ithum khokha sāda ithum Ojā Nirengam vangla ithum katommisei chi iva hi hāngngai. Hina hānglaga tanghaowa, ningshinaira. Ningshilāk haira, Kuira K Joseph, State Executive BJP Manipur Pradesh, nana atam khuikhami vang. Arui ithumna Jonathan Jajo, Lamlai Khunao. Ana atam kasā kasā meikhada khuimilu, atam makhaleiwui athishurda. Ana awui atam chira khuimiranu. Chiwui thili ithumna sokhamiwui laa hi Chadongwui avungarābingwui eina khanganā samphangra. Iwui khayā kashila tarākhala khikha masāke atam makhalei chiwui vang eina. Ithumwui Shri Ningreingam Kashung, Vice President Kisan Morcha BJP, Manipur Pradesh wui, MLA intending candidate 43 Phungyar SC li iwui khayā kashi midalei, kala local hiwui headman, pastor bing, rāzangda khaleiya pastor bing, kala dais li leida khaleiyabing, kala hili BJP wui kathānabing, special invitees bing, rāzangda khaleiya invitees saikorali tui hao mahaoranglaga, mapirang, mamiranglaga, rimeikapta iwui khayā kashi midalei. Aja Ojā Ningreingam blessing program li ina kateonao khala matuisangngaiya da kapo atam khami chiwui vangla ningshinai, ina hāngkhangaiya pava. Aja ngalā khamathā akha hi, ngalā khamathā akha leida khalei hili candidate hi mi phangā sukha leida lei da hānga, ina katheiya mi kathum theidalei. Kha kathānabingna phangāna da hānga, khipāna khuisāni khala kajipa chi ithum chi ngaraida leiya. Ithum chi ngaraida lei, khipāna khuisāni khala. Ithum arui Leinganjing to ithum Nongtam, Tashumtei ithumwui foothills li pamda khaleiyabingva kachungmei BJP li ngaraida lei kajipa chi nathumli clear sālāk eina theingasakngai. Ithumwui athei khamathei, athei khamathei apam hili ithum khipākha mavākhangai, mazākhangai, maningkachāng khikha maleimana. Leida khaleiya, rāzangmida khaleiya social workers bing hi, kachichāwui ramli, kachichāwui khuli, kachichāwui apamli reisangngaihaoda, develop sāngaihaokida rāpamserda khaleiwui tuina. Chiwui vang eina khipāna vākha development khuikāra khala, khipāli miakha kaji hi ithum saikorala phaningda lei. BJP hina aruirui sorkarla phunghaokida, BJP li khavā phāmeira kaji hi yarui saikorala chumachida lei. Ungrāda khaleiya 2022 li, 22 wui March kachāngli ithum foothills li leida khaleibing saikorava BJP li nganingra kho, mira kho kaji ithum khok khayang kasā leida khaleina. Arui leida khaleiya Delhi li leida khaleiyabing hina, kalikha Delhi li Congress na pānhaira jiakha, Delhi da Congress na pāleiradi Manipur ki machāsing, Manipur ki MLA 60 asing hāttaktuda adum Congress adum onbane. Delhi da leiriba si BJP na pāle hairabadi, Manipur da leiba BJP su ngahāttang adum zatbane. Hojikti Modi na pānba matamnina, Manipur da Biren na pānba matamnina, BJP na pānba matamnina, Meitei tampakta MLA 60 leiribase hojik kadaida lei? MLA kadaida lei? MLA mayam BJP da onkhre. Leiriba 43 Phungyar ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ area ꯗꯗꯤ BJP ꯑꯣꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯨꯕ ꯂꯩꯒꯦ? Development program ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ MLA ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ borders ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ꯫ BJP ꯁꯦ, BJP ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯊꯤꯍꯟꯕꯅꯣ? Congress ꯑꯥꯏꯅꯅꯦ꯫ Congress ꯑꯥꯏꯅꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯖꯤꯂꯨꯡꯒꯤ campaign ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯩꯖꯤꯂꯨꯡꯒꯤ campaign ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯗꯥꯅꯤꯒꯤ campaign ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯉꯤ, BJP ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯤ BJP ꯒꯤ president ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ, BJP ꯁꯦ Bharatiya Janata Party ꯅꯦ, Indians People's Party ꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ Indians People Party ꯑꯣꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯨꯕ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ? ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJP ꯗ vote ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ development ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯏꯅ ꯏꯊꯨꯝ ꯉꯆꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅ ꯑꯣꯛꯊꯤ ꯄꯥꯏꯐꯨꯂꯥ ꯔꯩꯒꯁꯪ ꯑꯇꯝ ꯏꯊꯔꯥꯡ ꯍꯤꯂꯤ ꯏꯊꯨꯝ ꯑꯊꯩ ꯃꯈ ꯃꯊꯩ ꯑꯄꯝ ꯆꯤꯂꯤ ꯉꯅꯤꯡꯂꯈ ꯏꯁꯥꯕꯥꯋꯤ ꯃꯤꯅꯦ, ꯏꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅꯥꯎꯅꯦ, ꯏꯁꯤ ꯋꯤꯆꯤꯅꯦ ꯗ ꯐꯅꯤꯡꯂꯈ ꯃꯤ ꯉꯔꯣꯛꯇ ꯈꯂꯩ ꯍꯤ ꯃꯀꯥꯟꯅ ꯊꯨꯔꯦ꯫ Development ꯃꯤ ꯔꯩꯒꯁꯪꯂꯤ ꯈꯨꯏꯔꯥꯂꯈ ꯏꯊꯨꯝꯂ ꯍꯤꯒꯊꯥ ꯉꯅꯤꯡ ꯊꯩꯂꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯨꯏ ꯋꯥꯡ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯥꯔꯗ ꯁꯣꯛꯇ ꯈꯂꯩ ꯍꯤꯂꯤ ꯏꯊꯨꯝ ꯈꯣꯛ ꯈꯌꯥꯡ ꯁꯥꯂꯒ ꯏꯊꯨꯝ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯥꯂꯒ ꯀꯖꯤꯆꯥꯋꯤ ꯔꯝ, ꯀꯖꯤꯆꯥꯋꯤ ꯈꯨ, ꯀꯖꯤꯆꯥꯋꯤ ꯁꯤꯝꯈꯣꯔ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯤꯋꯤ ꯆꯠ ꯀꯁꯞ ꯊꯥꯗ ꯏꯊꯨꯝꯅ ꯆꯠ ꯁꯞ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯥꯁꯦ ꯀꯖꯤꯄꯥ ꯖꯤ ꯍꯥꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯀꯈꯅꯤꯌꯥꯕꯥꯂꯤ ꯏꯋꯤ foothills ꯂꯤ ꯂꯩꯗ ꯈꯂꯩ ꯍꯤ ꯑꯗ ꯍꯥꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯝꯖꯣꯡ range ꯂꯤ MLA ꯀꯥꯁꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯗ ꯈꯂꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯖꯤꯂ ꯐꯨꯡꯌꯔ range ꯂꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯂꯩꯅꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯊꯨꯝ foothills ꯂꯤ problem ꯂꯩꯗ ꯈꯂꯩ ꯍꯤꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯤꯡꯔꯩꯉꯝꯅ ꯏ ꯉꯅꯤꯡꯔꯦ, BJP ꯋꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡ ꯉꯅꯤꯡꯔꯦ ꯗ ꯑꯅ ꯚꯣꯛ ꯁꯣꯛ ꯈꯂꯩ ꯍꯤ ꯔꯤꯡꯈꯥ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯂꯦꯝꯅꯦ꯫ ꯏ ꯑꯆꯨ MLA ꯉꯅꯤꯡꯒꯦ ꯀꯆꯨ ꯑꯂꯨꯡꯂꯤ ꯈꯤꯄꯥꯅꯈ blessing program ꯍꯤꯂꯤ ꯏ ꯃꯋꯥ ꯆꯪꯔꯪꯈꯣ꯫ Aja ina kharene, Ojā Ningreingam hili. Awui ina YouTube li kapā atam sangli, a khuppaidala vāhaira kho. Khuppaidala yaohaira, a khipākhala chi, Phungyarwui kendrali khaleibing saikorala phap tāda leira. Chiwui vang eina ajala, Ojā Ningreingam pa hina ithum area li leida khalei, Foothills area li leida khalei hili, ana nganingra kaji hili, rārāda khaleiya 22 March kachangli vote sangkida khalei hili, ithumwui aman kasaka vote chi milaga, kala aja ana yarui saikorali phazat sālaga, yarui saikorali ngahotlaga, ithumbing saikorawui seihā khuiphunglaga, Modinala ningkachānga, Biren Chief Minister nala ningkachānga, Morcha katonga, BJP katongana ningkachānga candidate ticket samphanglaga, ithum khokkhayan sāda campaign sālaga ithum vote misa kaji sulāk eina hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Arui ithumna sokhamiwui laa hi Chadongwui ava ngarābingwui eina khanganā samphangra. Chieina Chadongwui ava ngarābing china mangā vārālaga rāsāmilu. Chiwui thili sokhamiwui otsin hi Kuira Louis Mung awovawui eina. Arui sokhamiwui laa Chadongwui ava ngarābingna sāki kaji hi M Rimaina kakapi laana. Ringai. Sorry, sorry. O Vare Mister Angamna, Manipur Assembly mi nganingsākhavai, awui khangarān saikorali nana kasomilu, khamahai mi nganingasāranu. Proholi chihānda ringphāya, awui khangazan saikora kachiphemilu, nali chihānchingranu. O Vare, awui shonzali amang machihohaila na rizatmilu, hakkhanok kapai leisālala nana ngachonmilu, khamahai ngasāmilu ashonza. Proholi chihānda ringphāya, awui khangazan saikora kachiphemilu, nali chihānchingranu. O Vare, mi saikorana ali leishiserkhavai nana somilu, sokhami samphangda Assembly Hall lung eina tangda, na ali machihomihaialu. Proholi chihānda ringphāya, awui khangazan saikora kachiphemilu, nali chihānchingranu. O Vare, Mister Angamna, Manipur Assembly mi nganingsākhavai, awui khangarān saikorali nana kasomilu, kha khamahai mi nganingasāranu. Proholi chihānda ringphāya, awui khangazan saikora kachipenmilu, nali chihānchingranu. Ningshilāk haira, Chadongwui avangarābing sokhamiwui seihā sāsangkhamiwui vang. Arui ithumna sokhamiwui otsin hi Kuira Louis Mung awovawui eina atam midalei. Chiwui thili ithumna Kuira Ningreingam Kashungli leikashiwui pangran hi atam mira. Bing, hangkungnaobing, BJP kathānabing, social worker bing, kala chilāngmeida media person bing, nathum saikorali iwui khayākashi ningkashi midalei. Rilāk eina sokhami seihā masārangakha, ina Bible verse akhamang hāngngaiya. Bible chi Matthew chapter 7 verse 7 li, "Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock, the door will open to you." Kaji pa hi, pola mira, phāla samphangra, shaola shomira. Kala, shilāk eina Matthew li hāngakha, niro pigani, thiro phangani, thong thingo, shoidanva thong hāngpigani. Haibo haisini. Ithumna Awovu Louis Mungwui eina sokhami otsin hi khuikida leilakha, ithumna angathor ithumna sākahai laa, Proholi khorumlu kajipa hi sāsa. Proholi khorumlu, nguihaida kakhanang thāra, nawui kapo khuisangmira, ana linganailākdalei. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu, Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Ngahuiri khorumlu, kashokshok awui ningranu, ana kaphā sāmichingra, ngashit kahai ungshungmira. Nawui kasak saikora khorumda ali hāngphatlu, Varena theimisera, awui pāngli horsangser sangser haolu. Khorumda pomilu, leikashiyabingwui vangla, ameiwui khangamangāli, pokhangai hopda pomilu. Nawui kasak saikora, khorumda ali hāngphatlu. Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Khorumlu shitsangda, ningli ringphāda lāsālu. Ningkathar eina phāda, ali ning horsang chaohaolu. Nawui kasak saikora, khorumda ali hāngphatlu. Varena theimisera, awui pāngli horsangser haolu. Sokhamiwui otsin hi Awova Koira Louis Mung ana rāhuikāmiranu. Yaruina apāng kaphe miserse. Dada khuitida pamda leikhani seihā sāke. Kasā Akhava Proho Varivara, wukhananglāk eina leikasā, katingrao paishina da phaningkasā, chiwui eina nana tingit kathar mikahai hiwui vang ningshi kachangkhatda, kala masotla mida leiya. Varivarawui eina sāngasakngailāka. Ngatan matailāk kahai ina, ira ningnang maina, naongalāva Florence li somikida khalei hiwui vang, Varivara ina nganingda khalei pam hi nawui kathar pam sāngasakkhavai, luluk mission sokhamangai eina tharmathengmilu. Proho Varivara, ira hina 43 Phungyar constituency wui eina hangva kapangli ila maning akha sāke. BJP eina nganingke da khangarān sāda khaleiwui lungli Proho nana zangmida, pangshap kasingabing, athumna ticket la mingaira rao kahai ching sāngasakkhavai, luluk mission sokhamilu. Ira hina zatda khalei khangamani samphang atam tharan, lukhamashan leikashi chila samphangngasakmida, nawui chingri kahai chila mimilu. Proho, hiwui vang eina miphākida khalei hila nana somilu. Miphā atam tharan chungmeida katom kahai mibingla shokta, ngachon kahai mila kayākha rāda, mingaira rao kahai, katomngaira rao kahai chila ngasakkhavai, awui chānhan tuihānwui hi mathāmeida, nimmeida ot sākhavai, matuitheikhavai, luluk mission sokhami thangmet ching ngarumsangmilu. Varivara, apong hiwui vang eina yuikashi yangkashi kayākha, hapkhanao kayākha rālapai, thālala Proho nana somida, saikora chi malung khani maina ngashungshapkhavai, luluk mission sokhami tāshungmilu. Proho Varivara, hithāda sāda, ana ot kasā atam chitharan, sāda khalei hiwui vang, Varivara nana lumashanlāk eina, leishilāk eina, maikhayāwui, khamahaiwui kuhon chi samphangngasakmilu, kala khamong shomilu da hiwui vang sāda pona. Hithāda sāda zatda leilakha, awui shonza hili Proho nana somida, kuiwui eina haophokta phei tāshungda, kakhanang kakazak khikha maleiranu. Kulak shap khanao pam saikorana ngākmilu. Garili zatlala, pheina zatsālala, nana somida khamahai ngasāngasakkhavai, kulak shikpai khanao pam kayākhana ngākmikhavai, luluk mission sokhami, ira hiwui tungli tāshungmilu. Proho Varivara, hithāda sāda, ali otram ngathāmida khalei, ali katommida khalei, kathāna kashurabing kayākha, ramramwui kathānabing kashurabing kayākha, ali katomngai rereokahai, ngachonngai rereokahai, ngasāngasakpai mi kachiwui ning wuklung serkhakmida, Proho chingri kahaiya lukhamashan leikashi chieina, ali katommida maikhayāla samphangranu. Hithāda sāda preikharnina, ningkha sāda ot sākhavai, nawui makhafada sokmida, mibing ning shungshapkhavai, maikhayā samphangkhavai lukhamashan sokmilu da, khangazanna morei khun seihā kasā, lukhamashan leichu khungmilu. Avāva, Naomayara kala Manglā Kathara ming sing seihā kasāna. Amen. Sokhamiwui pangshap samphangkhavai, Kuihonnaowui sangkhamina. Ningshilāk haira, arui ithumna Kuira Ningreingam Kashungli leikashiwui pangran hi atam midalei. Chiwui thili ithumna kasui tui Mrs Florence Jajo Kashung hiwui ana rākhuimiranu. Yaruina apāng kaphe miserlu, ngavaimida khalei hina Kuira Ningreingam Kashungwui anivana. Hina anao ngalāvali. Yarui katongkha apāng panglāk eina kaphe mise. Leikashiya Iriha Ningreingamna, Iriha Ningreingam inao Florence anina chummachuda khalei, phaningda khalei, ringda khalei hi Varivarana sokhamiya shonza kasāranu. Chieina Kendra mibingnala, Kendra mibingnala ningkachānga leikashiya reikasang khuirāsapa akhava akha ngasāranu. Chieina maleilā sālala, ishi shimkhurna awui camping zatkhavai gari Bolero akha midalei. Awui shonzak maimai khavai. Chieina inao Thangmeisho Apeisho pana gari chabi chi Irihawui vang mahaimai khavai, ana shonzak mahaimai khavai kamihaoranu. Yaruina apāng panglāk eina akshi kaphe mise. Ningshilāk haira. Athang hili kachonmi khavaida rāhai khami chi, arui nana atam kala, atam chi rākhuimipaira. Kachon hi ishāvāli phaningkhaung sāda, awo Ningramli kachon hi vaimingai chine. Khayāshi khangayi BJP wui kathānabing, state kala Ukhrul district athum katongali khayākashi midalei. Khayāshi khangayi khawui awungabing, pastor, reverend bing, catechist bing, awongarā, aningarā, kala katomngai rereo eina apam ngatei ngateidawui eina rārāda khalei amei iniwui ngasotnaobing kala rākazip haida khaleiya nathum saikorali ishi shimkhurwui eina ringkaphā salam ningkashi phongshokdalei. Nathum katongkhana hiyākha ngalāng kazār atam hili nathumwui kasak kayākha leisālala, nothāhailaga ameiwui blessing zimiksho hili rāzangkhamiwui vang tarākha ningshiya. Aja khangazanva ina nathumwui mangāli nganingda khalei hi seihā eina ngasoda nathumli pokhangai leihaida nganingda khaleina kachiya, ishāmeina MLA nganingrada kaphaning hi ishi shimkhurla wukhananglāka, khiwuivang khala jilaga nathumla theiserda lei khaleina, ishi shimkhur hi ngazanlākfuya. Kha ishāmei hi yaronda leilakhawui eina society kala yaruiwui vang otram ngatha khangaiya mi akhana. Khangazanabing, kachamnaobingli lumashan katheiya mi akha kala mashunwui vang ngararada mi akhana. Khawui vang kala kaphungnaobingwui vang reikasang khuirā khavai yongshang yongtāda kazat mi akhana. Kha ana tuntun shangshang sālala, zatsālala, hotnālala, khangachei reikasang hi tarākha makhuirarthua. Kajiya, mi akhana awui own individual personal level eina hiyākha sālala pangshap mashokrathua. Chiwui vang eina reikasang khangachei chi khuirāsei chiakha yaruiwui minganing akha sāsāda state wui sarkar chiwui through eina minganing apong apong maleithuda hi ana hi khanganing khangaina. Chiwui vang eina chotsālala Kasā Akhava Varena lumashanmida khamong shomiakha rārada khalei 2022 wui MLA election hili 43 Phungyar constituency wui minganing akha sāda nganingrada leida khaleina. Nathum saikorana ticket samphang khavai katommilu, kala Varena mayāmiakha ticket samphangakha nathum saikorana katommilakha seihā kasā eina khangachonmilu da kapona. Latluida nathum saikorana ajawui sokhami program hili rāzangmida mapung phākhangasakwui vang ningshina haira. Varivarana nathum katongkhali kala nathumwui shimkhur, shangnao, ramnao saikorali mataimeida somiranu. Meitei tui eina hānghaoke. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯡ ꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤ microphoneꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ thank you ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Nao meithuida ishi shimkhurwui tarap eina nathum katongkhali ningshiye da hāngluishitke. Mei Ningreingam kashungli katom milāklu kaji hi seihā eina ngasoda nathum katongkhali latluishida kapone. Nathumna saikorana sokhami zimiksho atamla ngasāranu, ningshilāk haire. Ningshilāk haire, Mrs. Florence Jajo Kashung, wife of Sri Ningreingam Kashung. Atam khuikhami vang ningshilāk haire, arui ithumna goodness of God hi Kuilungva Mimi Mahongwui eina khanganā samphangra, chieina atam chi rākhuimihaolu, chiwui thili Tuiphung Tui hi Sri Ningreingam Kashungwui eina khanganā samphangra. Melodious song, that is Goodness of God. Now we have arui ithumna Tuiphung Tui hi Kuira Ningreingam Kashungwui eina khanganā samphangra. Hi marāranglakha akhashi hāngmiluishitke. Kachikathā khawui awungana apam khangatei eina kapam tangda leiakhava, hivākli rāpammilu, athangla ahāng kahaine, hivāk hina kha kachivali rāda khalei awungabingwui vangne, headman bingwui vangne, chieina apam khangateili pamda leifuakhava, hivākli rāpammilu da nashili request sāluishitda khaleine, ningshilākra. Arui ithumna Tuiphung Tui. Tuiphung Tui hi aja ishiwui intending candidate, MLA candidate, Sri Ningreingam Kashungwui eina khanganā samphangra. Atam chi rākhuimiranu. Arui yaruili khayākashi eina ngasoda excuse sākha poke, iwui khikha shong eina masāla. Varivarawui ming singlaga haophok haokida leikashiya ramnaobing, ina pokhangai aja iwui introduction hiya, laga iwui speech hi khikha eina haophokke. Khayā shingyilāk kahaiya church kathumwui pastor kathum, nanili, nashi kathumli khayākashi mida lei. Kakhaneli, kha hiwui awunga, aming eina kapanli Master Wungnao Yo. Ana ram hi, apam hi, yaruili hāngmida, chishatmida, hikathāda kakazip khamong shokhami hi vangla nali tarākha ningshida lei. Langmeida, ithumwui yurwui kharin athishurda, unique sālāk kahaiya yur, ishi Tangkhul, kala ithumwui yur. Chieina ili rākatomida khaleiya khayāshi kapaiya awungabing, nathumli khayākashi mida lei. Ikai khumnarabada matik chāraba ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯒꯤ ꯀꯥꯔꯌꯀꯔꯇꯥꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯀꯤ BJP 43, 44, 45 ꯃꯟꯗꯜꯁꯤꯡꯒꯤ president ꯑꯃꯁꯨꯡ secretaryꯁꯤꯡ, ꯀꯤꯁꯥꯟ ꯃꯣꯔꯆꯥꯒꯤ, ꯃꯍꯤꯂꯥꯒꯤ, ꯌꯨꯔꯨꯋꯥꯒꯤ, ST ꯃꯣꯔꯆꯥꯒꯤ, ꯀꯤꯁꯥꯟ ꯃꯣꯔꯆꯥ, ꯃꯍꯤꯂꯥ 43, 44, ꯑꯃꯁꯨꯡ former BJPꯗ president ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ, secretary ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ BJPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ boothꯀꯤ levelꯒꯤ chairman, secretary ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ respect ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ workerꯁꯤꯡꯒꯤ BJPꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ Ministerꯕꯨꯗꯤ president ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ presidentꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ booth boothꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ booth level chairmanꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ JBAꯅ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ booth levelꯒꯤ chairmanꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ Laga kha kha hiwui eina rāda khaleiya, kala student union ina mangwuiakha, Ajay Katunmawungwui president la, laga Kasom Khullen Student Union wui la rāda leira, nathum katongali khayākshi mida lei. Aduga stateꯇꯒꯤ represent ꯇꯧꯕ Mister Joseph ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥ Basanta, ꯑꯣꯖꯥ Suman, ꯑꯗꯨꯒ BJPꯒꯤ electionꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ intellectualꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ Thuipanmei, khayāshing ilakaiya Ojā Mark Luithing, BJP wui intending candidate na. Kala hili state chong otcholāk eina sāda khalei, ali eina khat naomeida hāngra jina. T Pamleiphi, ningshilāka, kapā thāda ithum district district li campaign kazatli mi maleilāksā atam tharan, working ithum ngasolaga, ithum kapā thāda kazatna. Mi maleisāmada chang, aja hithāda kazip samphangda khalei hi, awui credit kahak kana da ina ali ngarthing sangngaiya. So, pamilo. Shanao wing wui eina, mi kateona, ningva kahak kana chi, kuingatokla kahak kana. Print media gi through dagi, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ media ꯒꯤ through ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ bed ꯇ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯫ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ problem ꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ state ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯣꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, MLA ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Student union ꯒꯤ leader ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ, state T ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯅ ꯀꯇꯣꯡ hi kachotla chothairara kha, akasing ningkalaga ina masotmi khangai, thāda yarui vaorum khangai khalei. Please, yarui katong akasing ningkamilu. ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯟ 100 relief ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ Praise the Lord ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯔꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ One, two, three ꯍꯥꯏꯗꯀꯣ꯫ One, two, three. Praise the Lord. Okay, thank you. Please sit down, please. Numit adu ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ history ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯒꯞ ꯊꯤ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯖꯣꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ "ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯏꯅꯤ adjust ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ adjust ꯇꯧꯋꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯝꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯍꯟꯗꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯔꯦ, ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ꯫ "ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ꯫" ꯄꯣꯊꯥꯏ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ complain ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯦ ꯍꯩꯇꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ꯫ "ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯐꯝꯃꯣ꯫" ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, "ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝꯂꯣꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯚꯥꯔꯥ ꯊꯤꯔꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯡꯁꯣꯛ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯚꯥꯔꯥ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝꯂꯣꯡꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, 'ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ' ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ corner ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯩꯖꯥꯒꯨꯝꯕ, ꯍꯪꯒꯥꯝꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯠꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯠꯊꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒ "ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯔ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ 12 ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯆꯤꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ, ꯃꯥꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯏꯊꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯑꯩꯅ "ꯂꯥꯎ, ꯂꯥꯎ, ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯤꯊꯣꯛꯎ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯦ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨ ꯍꯨꯟꯊꯣꯛꯎ, ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯤ ꯎꯔ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯦ꯫ "ꯅꯪ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯦꯠ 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 ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯏꯅ complain ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯟꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ complain ꯇꯧꯃꯟꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ bedꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ side ꯑꯃꯗꯅ ꯐꯤ, side ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯣꯐꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯡꯌꯔꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯍꯪꯉꯦꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ, "ꯏꯪꯉꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯧ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯪꯉꯦ" ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯐꯤꯗꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯐꯤꯆꯨꯞ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ request ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯗꯤ ꯐꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, "ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯪꯄꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤꯗꯣ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯪꯄꯤꯗ ꯄꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯗꯨꯅ subside ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯥ ꯆꯥꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ adjust ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ campaign ꯆꯠꯄꯗ, ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄꯗ, ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, simple, ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯁꯤ BJP ꯚꯥꯏ anti Christian ꯗꯦ ꯇꯔ ꯍꯪꯕ, ꯅꯣꯏ BJP ꯗꯤ anti Christian ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ, please excuse me. ꯑꯩ church ꯀꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ missionary ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅ tithes ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ" ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ Life Insurance Corporation of India ꯒꯤ financial advisor ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ district council ꯒꯤ appointment ꯐꯪꯉꯕ, ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯁꯤꯀꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ purse ꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 50, 100ꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯅꯅꯤ꯫ Amen. Praise the Lord. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, "ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ coat ꯑꯁꯤꯗ, side ꯁꯤꯗ, right side ꯁꯤꯗ ꯐꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕ, tithes ꯀꯤꯗꯃꯛ꯫" ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ regularly ꯄꯤꯕ tithes ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯁꯤꯅ number one ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ relief ꯈꯨꯟ 100ꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯁꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, centreꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯁꯥꯟꯒꯤꯗ backing ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯧ ꯊꯥꯎ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯨ ꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯆꯍꯤ 50ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯩ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ Chineseꯀꯤ proverbꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟ 100 ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯁꯨꯡꯒꯤ ꯍꯩꯊꯨꯝꯁꯦ ꯀꯣꯃꯂꯥ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯣꯃꯂꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯄꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯇ꯭ꯔꯤꯛꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ Prime Minister ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯈꯣꯏꯗꯤ, Prime Minister ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯔꯒ stroke ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯀꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯦꯕ stroke ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ 43 ꯐꯨꯡꯌꯔꯁꯦ ꯍꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯟꯍꯜꯂꯒ the whole ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯐꯨꯡꯌꯔꯒꯤ ꯍꯩ ꯆꯥꯁꯅꯨ꯫ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟ ꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯤꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯃꯩꯇꯩꯗꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯐꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯖꯥꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯡꯌꯔꯁꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ encourage ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯣ, ꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯪꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯈꯤꯒꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ, ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ, ꯆꯦꯟꯍꯟꯗꯅꯉꯥꯏ BJPꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ class 8, 9ꯗ ꯇꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ interact ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯡꯌꯔꯒꯤ ꯃꯤꯗ interact ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯑꯁꯤꯗ maximum fund ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯅꯤ꯫ Cold storageꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ, ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯥꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯔꯝꯔꯩ eco tourismꯁꯦ promote ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯁꯦ tourist ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯂꯥꯐꯣꯡ, ꯅꯨꯡꯗꯝ, ꯆꯥꯇꯣꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯀꯐꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ tourist ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯄꯤꯊꯦꯜ ꯗꯥꯝꯁꯤꯗ trekking ꯁꯦꯝꯃꯒ tourist ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯗꯦꯜꯂꯤ, ꯕꯣꯝꯕꯦꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ mineral waterꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯀꯥꯞꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯇ꯭ꯔꯤꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯁ, ꯀꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ, ꯀꯅꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯌꯣꯔꯤꯇꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ all white road ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗ? Prime Minister of India꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ BJPꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 5 ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯞꯄꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯈ 2, ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗ ꯂꯥꯈ 2 ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯈ 5 Prime Minister Health Card꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯌꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯝꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ, ꯕꯔꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯐꯪꯉꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯍꯕ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ intending candidate, social worker ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ, we will build a progressive Phungyar. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ? ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ Thank you. Ningshilāk haira aja ishiwui tuiphung tui. Matuimi Kuira Ningreingam Kashung, intending candidate, aja ishiwui MLA candidate, intending MLA candidate 43 Phungyar. Nana atam khuikhamiwui vang ningshilāk haira, yarui katongkhana ithum ina shitsanga, yarui katongkhana nganākhui shākhui haira da shitsanga yang. Khiwuivang eina ishi Phungyar constituency, ishi Phungyarwui vang khiwuivang eina backward classes li lei, fuji khalei kachi katongkhana theida leira. Athang hānghaola, athang mangāli matuikhamibingla hānghaira, ithum hi 2000 square kilometer hi cover sāya kachina. Chieina katongkhana mavāpairamana kachina. Athang hānghaira, aja ishiwui intending candidate Shri Ningreingam Kashungna hāngda khalei chi nganāsersa. Ithumwui vang khi kannākhavai lei. Ana kayākha ithumwui vang ana ngachonngaida leikhala kachi hi katongkhana phaningmilaga aja program hili katongkhana seihā sāsangmisa kachi hi nathum katongkhali hāngngaiya. Hi eina ngasoda ithumna arui hi Hi eina ngasoda arui ithumna yarui katongkhana apam panglāk eina akshi kaphei misila mamayā kathā. Ningshilāk haira, chieina arui ithumna Kuira Ningreingam Kashungwui eina leikashi pangran, a token of love hi arui awui eina ithumna atam mira, atam khuimiranu. Aming hi pāda khami eina ngasoda shokmisersa. Aming hi pāda mihaoke, pākatā eina thāda ready eina pammihaisālu. Kuira K Joseph, State Executive BJP Manipur Pradesh. Two li Kuira Grayson Kashung, Vice President BJP Ukhrul District. 3 li Kuira Yuingam, President 43 Phungyar BJP Mandal. 4 li Kuira Mayonpam Kachui, Kisan Morcha Ukhrul District. 5 li Khaung Singh, Vice President Kisan Morcha Ukhrul District. 6 li Sri Basanta, State Secretary BJP Manipur Pradesh. 7 li Sri Suman Singh, BJP Manipur Pradesh. Number 8 li Mrs P Pamreiphi, Vice President State Mahila. Number 9 li Sri Athui Panmei, BJP Intellectual State Convener. 10 li Reverend Lunglen Ningthar, Pastor Chadong Baptist Church. 11 li Kuira Tashim Kashung, Kashung Shangwui Chairman. 12 li Kuira Thotmaya K Chahangnao, Local Pastor. 13 li Kuira Chingringam Ningshen, Pastor Chadong Mahong Baptist Church, Maphao Baptist Church. Chiwui thili Chiwui thili ram ramwui eina rāda khalei awungabing. Vaomike awungawui amibing, KS Simon, Chongkawui eina, Shimthar Zingmik, Ramrei, Ungnaoya, Chadong, NG Khuthing, Thoyi, MH Unganing, Rihawui eina, Ramkahao, Marao, Shangreikhui, Tama, Hoping Chithung, Pungpa Khulenwui eina, Ungreiso Jajo, Nongdamwui eina, Christopher Mawai, Sorishang Chingshao, Ungam Makan, Koso, Ngamkahao Siro, Honkhuiphung, Winnerson Shingta, AS Shinmi, Tasharwui eina. Chieina ithumna reimeikapta khayāshi kapaiya ithum kha kachidawuili rāda khalei awungabingna first rākāmilu. Khare sāda KS Simon Chongkawui eina ana mangā vārālaga awui leishilāk kahai panran aja ishiwui intending candidate wui eina rākhuimiranu. Yaruina apāng kaphe miserse. Chiwui thili Shimthar Zimik Ramreiwui eina. Chiwuili Ungnaoyo Chadong. Chadongwui eina Ungnaoyo, kāmaman milu, NG Khuthing Thoyiwui eina, MH Unganing Rihawui eina, Ramkahao Marao, Shangreikhui Tamawui eina, Hoping Chithung Pungpa Khulen, Ungreiso Jajo Nongdam, Christopher Mawai, Sorishang Chingshao, Ungam Makan Koso, Ngamkahao Siro Honkhuiphung, Winnerson Shingta, AS Shinmi Tushar. Chingri Island. Chingri Island Headman. Nala hili nganingda lei, apam hili pamda leiakha kāmilu. Yaruina apāng kapheli, apāng kapheli machothaise. Apāng panglāk eina kaphe miserse. Arui aming pākashokli mazangrang sālala ila rāye kaji chi khayākashi eina shokmilu, aming chi katonga makapikhuira thuwa chi hi chieina, ila zange, ila hiwui awungane da shokmisi chi ningshinara. Arui hi awungawui round ne, chieina aming pākashokli mazang sālala, iram hiwui awungane da shokmilu, aming kapikakhuili thāda mavāpai khara zanghaowa chi ishiwuili yang. Khawui chairman. Khuikaiva chairman. Arui kha khawui eina rāda khalei chairman bing. Khawui chairman bingna mathang mathang rāmilu, aming makapikuithumana da, maringkaphā masāhaisa, chieina khawui chairman bing china mangāvā rālaga pangrannao hi rākhuimilu, ningshilākra. Okay. Arui hiwuili ina pāshokki kachibing hi mangāvā rākda rākhuimilu. Number 1 li Kuira K Joseph, State Executive, BJP Manipur Pradesh. Yaruina apam panglāk eina kapheimisa. Next li Kuira Grayson Kashung, Vice President, BJP Ukhrul District. Chiwui thili Kuira Yuingam, President, 43 Phungyar BJP Mandal. Next li Kuira Mayonpam Kachui, Kisan Morcha, Ukhrul District. Chiwui thili Khaung Singh, Vice President, Kisan Morcha, Ukhrul District. Chiwui next li Sri Basanta, State Secretary, BJP Manipur Pradesh. I would like to request Sri Basanta and Sri Khuman Singh to come over the stage and receive a token of love. Chiwui thili Chiwui thili Mrs P Pamreiphi, Vice President, State Mahila. Chiwui thili Sri Athui Panmei, BJP Intellectual State Convener. Sorry, I would like to request Sri Athui Panmei, BJP Intellectual State Convener, to come over the stage and receive a token of love from our today's intending candidate, Sri Ningreingam Kashung. Yaruina apam haklāk eina akshi kapheimili shitse, panglāk eina. Arui ithumna hili pastor bingwui atam midalei, Reverend Nakhareli, Reverend Lungleng Ningthar, Pastor Chadong Baptist Church. Kakhaneli Kuira Tashim Kashung, Kashung Shangwui Chairman. Kakathumali Kuira Thotmaya K Chihangnao, Local Pastor. Khamatiyali Kuira Chingringam Ningshen, Pastor Chadong Maphao Baptist Church. Joyson Shimrah, Ojā Joyson Shimrah, Kairang Baptist Church wui eina. Island Catechist, Island Catechist la apam hili pamda leiakha kāmilu. Phungreiyo Keishing, Ojā Phungreiyo Keishing. Ningshilāk haira, arui ithumna Hi kupkasang eina ithumna awungabingwui sokhami, awungabingwui sokhami hi arui ithumna khuikā khavai sāsei. Chieina, chieina arui ithumna awungabingwui sokhami hi khuikhavai, awunga khayāshi kapaiya kha khawui eina rāda khalei awunga nathum saikorana stage li kālaga sokhami kāmimilu, chiwui benediction kakupwui seihā hi Wungnao Yo Kasar ana khuimira. Chieina arui hi awunga katongkhana stage li kāmilu. I would like to request all the headmen from different villages to come over the stage here and give a blessing to Sri Ningreingam Kashung. Yarui katongkhana seihā sāsei. Mi kachivali somichingda khaleiya ithumwui Kasā Akhava Varivara, phungyar zuilamli leida khaleiya awungabingna, Ojā Ningreingam kala awui shimkhurli hikathā sokhami program khuikāmida, chili langmeida, awui shimkhurna Proho, nawui ot sālākra kajiwui commitment mihaida Proho, nawui mayākhamila leida leira. Somikahai saikora chi nana khamayā sokhamila ngasāngasakmilu. Ithumbingna aja hikathā shimkhurna program hi khuikāda, chili langmeida Proho, state hiwui BJP party na sokhami program khuida khalei hi, Proho, nana khamayā program la masāngasakmilāklu da, hivangla seihā kasāna. Chili lāngmeida, Ojā Ningrengamwui shimkhurli, chili lāngmeida, ana Phungyar constituency wui lungli ot sākida khalei saikora chi nana khamayā ngasāngasakmilu. Awui ning wuklung nana sāmathāmilu. Nawui chayuila phungsakmilu. Ana matuishok saikorali nana matuikashok tuila ngasāngasakmilu. Nawui lukhamashan, nawui leikashi chi ali khatāshungmilu. State hili ana ticket poda lei. Central government lila ana ticket poda lei. Nawui lumashan khami mangā chieina ana kazar kakar kachida ngayurmida Proho, okathuiwui, chili lāngmeida Indian wui state wui akhavābingli ana approach vākasā chitharan, nawui chayui khuida, nana awui thangkhamei, nawui thangkhamei chi sangmiluishitlu da hivangla seihā kasāna. Ithumwui khangazan, ithumwui khavāt leikapta leira. Mi kachivawui khavāt leikapta leira. Chithāi chilala Proho, na zangmihaiakha, keka kasak sakna akhala maleilākmana. Nana sokhami mangā chieina ana ticket katān chitharan, ticket la samphangranu. Phungyar cadre wui lungli leida khalei saikoralila nawui ming kasing mangā chieina ngaraichāda otram ngathāngai kathāna akhala ngasāngasakmilu da hivangla seihā kasāna. Proho, ithumna ali sokhami program khuikāda Proho ali somihaira. Sokhami hi Proho, leimamānli mazatthuingasakmihaialu. Nana shāmida nawui kazingramwui sokhamila ngasāngasakmilu da hivang seihā kasāna. Saikora hi naming kasing mangā chieina khamahaiya sonsat, khamahaiya otram, yaruili otram ngathākathei, khamahaiya nana ningyāng khaungla samphangkhavai, saikora hi nawui ningli seihā sāda kapona. Saikora hi naming kasing mangā hina Proho ungshunglākra kaji kachihān leida, Proho Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Amen. चलो, चलो। जीते रहो। Ningshilāk haira, awunga katongkhali ningkashi theiki phongshokda lei. So, sokhami seihā sāsangkhami vang, arui ithumna kashi tui, Kuira Tuishim Kashungwui eina khanganā samphangra, chiwui thili khangachang seihā hi, Kuira Thotmaya K Chihangnao local pastor wui eina khuira. Chiwui thili phakazāwui seihā hi Kuira Chingringam Ningshen, Pastor Chadong Maphao Baptist Church. Chieina arui kashi tui hi Kuira Tuishim Kashung ana rākhuikāmiranu. Athang hili pangran kha makhuirang kachibing, hili khalei lei chieina vaoshokmihaoke, Laphongwui awunga, Laphongwui awunga, Shinmi, laga Tusharwui awunga. Shinmi, Tusharwui awunga, laga Laphongwui awunga, apam hili pamda leiakha shokmilu. Peter, Peter, awunga in charge Peter. Peter. Laphongwui awunga in charge Peter. Awungawui in charge Peter. Laphongwui awunga in charge Peter. Arui ningkashi tui, vote of thanks miki kaji hi, Kuira Tuishim Kashung, intending candidate Sri Ningreingam Kashungwui avāvana, chieina ana atam chi rākhuimiranu. Proholi ningshi. Yakhumla. Laglita. Proholi ningshi. Iwui khayāshi khangayiya khukhawui awungabing, church wui pastor akhokabing, kala BJP wui vang eina nganeimida khalei, mangāshong leida khalei, stage li pamda khaleiya officer kayākha, youth society wui eina, kala women society wui eina rāzangda khaleiya kayākha, khonai hili ram hili leida khaleiya kathānabing, society wui alungli tungtung sangsangda khalei, kala ram hili leida khaleiya naoshinaowui eina thuilaga khararnao kashungda, khararnaowui eina thuilaga naoshinao tāshungda, zimiksho 13 jila, hiwui alungli ojā ngarā, khawui kathāna kayākhanala athumwui ngalang kazār, aruihon atamwui sinā lupāwui thangthang khawui khangahonwuili hailāk hailaga rāzangmida leili, saikorali ningshi kala naoshinaobing leida khaleiya ram khonai hiwui naoshinaobingna, arui hili leida khaleiya Blessing hiwui program wuili shichinki khaleiya kala sāmathāda khalei saikora hi, athumwui yāmkhalei, ningkhalei saikora khuishomida, katomida khalei hi, kala hili rāzangda inao mayara Ningreingam Kashungwui blessing program hili rākatomrada rāmida khaleiya nathum saikorali shimkhurna kala ina hiwui leiman hi, aman hi rumraki kaji maningmana. Nathumna sāmida khalei saikora Varena sokhami ngasāranu. Kala ina hithāda ngarumsangda hāngngaina. Nathumna aja blessing program hili rāzangda khaleiya maram saikora hi katheina. Chiya Manipur Legislative Assembly wui minganing akha sākhavai, minganingli BJP wui minganing akha sākhavai vang candidate shoda khaleiya inao mayara Ningreingam Kashung hiwuili nathumna leishimida katom khami mangā chieina Prohowui leikashi khamong chi shomida athei mathei khavai vang nathumwui kakatom chi ningchānga kala chiwui pheikar chiwui khamong chi Varivarana ngasomiranu. Saikorali, kaja nathum saikorali ningkashi eina vaike, saikorali. Amen. Ningshilāk haira, ningkashi tui hāngkhamiya Kuira Tuishim Kashung. Varewui sokhami tāshungmiranu. Arui ithumna program hi mangachang chaoranglaga, hithāda kha hānghaoke. Athang ishina refreshment samkaphang chi khipāwui through eina samphang khala kaji arui hāngmihaoke. K Bimola Devi and team wui eina ithumna Kairang Leikai wui eina ithumna 4000 ka box hi samphanga. Chieina yarui katongkhana apāng pānglāk eina akshi kaphei mise. Iche Bimolabu ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯒꯤꯗ, ꯅꯪꯅ refreshment ꯄꯤꯔꯛꯄꯤꯕꯒꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Chiwuili shimkhurvākwui through, shimkhurvākwui eina, athang ishiwui laa rāsāmi kahaiya, so, laa Chadongwui avungarābing, laga aja hili artist rāmi kahai nathum saikoralila, shimkhurwui shong eina ningkashi tarākha phongshokda lei, nathum katongkhali Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Chieina arui ithumna program hi kupsang khavai ithumna khangachang seihā hi, Kuira Thotmaya K Chahangnao, local pastor wui, local pastor ana rāsingkāmiranu. Phakazāwui seihā hi Kuira Chingringam Ningshen, Pastor Chadong Maphao Baptist Church. Anala mangāvā rāmiranu. Ithumli thangkachida nganaokhamiya ithumwui Kasā Akhava Varivara, nali ningshishi haira. Varivara, aja zimiksho hi Ojā Ningringamwui sokhamiya zimiksho. Varivara, nana somida ali khamahaiya kala ringkaphāwui kuihon chi, shongza chi Varivara nana chichumilu kajila Varivara nali seihā sāluishitda lei. Langmeikharda Varivara, aja zimiksho Ojā Ningringamwui blessing program li rāzangda khaleiya kathāna kala kasura kachivālila Varivara, nawui sokhami chi ngareichāda tāshungmiluishitlu kajila Varivara nali seihā sāda kapona. Varivara, ithumwui program chi nana haokaphok eina nana chingri eina kupsang khami vang, chivangla kachungkha ningshi, saikorana pāng horsanghaoke, nawui mingna khuingasakchingranu. Amen. Katonga ngakāsa. Seihā sāsa. Kazing eina ngalei Kasā Akhava, ithum saikorali khamunga Varivara, Proho namingli tarākha ningshiya. Nawui leikashi, nawui lukhamashan, nawui sokhami mangā eina leishilāk kahaiya Shri Ningreingam Kashung, ana aja Manipur hiwui minganing akha sāda otram ngatha khavai chukkhamaja awui khangarān kasā saikora Proho nana zangmida, aja hikathā program haokaphok kala kup eina tangda ngasokhami chivang Proho nali ningshiya. Proho nana somi kahaiya nawui sokhami khipākhanala makhalanrarmana kaji kharinga tuili hānghaida leiya. Balaamli nana hānga, Israelnaobingli makhon sipaimana. Khiwuivang khala laga Israel yur hi ina somi kahaiya miyurna. Chivang eina Balaamna miyurbing hili makhon sipaimara kaji Proho nana hānga. O Varivara, aja nawui rao hina nawui otram ngatha khavai wuklungli chukkhamaja, Proho nana aja hikathā khamong shomida mathang mathang ngarānda khalei apong saikora hi kachangkhat ungkashung vākashung, Proho nana David awungali kapangkakhui chithāda nawui rao hilila Proho nana kapangkhuimilāklu kaji hi ithum saikorawui seihā Proho lumashanda khuimilu. Ringphāya ningshiya Varivara, arui pung atam hitharan shimkhur hina sailamlāk eina ngarānmi kahaiya kazā kazā ithum khuikida lei. Proho mikumowui pāngna tharda khangarāna, kha mikana makathei khamakhao saikora Proho nana tharmathengmida, hi kakhui samkaphang mi kachivali Proho nana somilu da seihā sāda leiya. Chishut kahaiya chishutda khalei shimkhur hiwui tungli mavātlākla mataimeida soraomilu kaji vangla Prohowui mingli seihā sāda lei. Chorchang chirainao rāngathāda khalei nawui rao saikorali tunglila Proho somilu. Hithāda ngarānkahaiya khongkā hi khuilaga Proho nawui rao kachungkhana kachichā ram shimli ungkida lei. Proho nawui Manglā Katharana ngayurmida garili tonglala pheili zatlala athum saikorali Proho nana ngayurmilu da phungda mi tharan saikora hi vang eina ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, arui yaruina i huihaira, unghaora kaji masāmila, shimkhurna ningtonglāk eina, shailamlāk eina ngarānmikahai kashak kazā hi katonga zākhui ngarumlaga hanungsa kaji hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Athang hili ishiwui artist bing hili shoklu, ithumna phazākhavai ngarān mamanda leilakha, ithumna nathumwui laa chi akshi nganāluishitsa. VIPs bingna, special invitees bingna, ara chili yangvālaga chair ngarānmikahai chili khuimisa chi ningshinara. VIPs bing, special invitees bingna seat ngarānmikahai, chair ngarānmikahai chili pammilu da ngakaoda lei. Athang ishiwui artist bing, khavao khon hi shāda leiakha hall li akshi rāmilu, ithumna phazā mamanda leilakha ishina hili atam kasik kakhuisa. Photo session hi kakup eina media team shongwui eina ishi achiwui intending candidate Shri Ningreingam Kashungli kasika atam potlei. Chieina athum china mangā vārālaga atam chi rākhuimiranu.